Nyob zoo nawb tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws. Hnub no yog peb ib hnub 30 xiab 1 nyob rau teb chaws Dab Noob nawb. Kuv lam muab yees yees muab thaij thaij tso rau qhov no tsam lwm hnub ho muaj ib tug ho tsis nyob lawm ces peb yuav tau muab coj los tso saib nawb ib tsoom me kwv tij tag nrho Hmoob. Tsam mus tsev os, tsis yog tias tsis nyob, tsam mus tsev ces peb cov nyob tom no nco nco na. Cov no yog peb cov hluas nkauj nyob teb chaws Dab Noob na, cov no na tuaj muag loom tuaj na cov no. Nag hmo peb haus ib hmos lawm tab sis hnub no lawv cov hluas nkauj no hnub no lawv ho yuav haus ib hnub na. Hnub no yog hnub xiab ib 30 nyob rau peb teb chaws Nyab Laj na, tag nrho ib tsoom me kwv tij. Ho pab no ces yog pab hluas nraug nyob rau hauv vaj hauv tsev na, cov no ces khwv khwv ib xyoos puag ncig mam los noj peb caug ces los tau los zaum ua ke no. Tej tus rog rog plab zam zam li no los khwv kawg kiag na, tab sis txog ib hnub so lawm no peb caug kuj sawv daws kuj lom zem kawg thiab. Hnub no ces noj cov hnyuv ntxwm no, noj cov hnyuv ntxwm thiab noj cov laum no na, noj zaub nyoos. Lawv pab poj niam ntawm no los lawv kuj Noj haus ces kuv thaij li no xwb, muaj dab tsi ib pliag zoj peb cov hluas nkauj no mus ua zam kuv mam thaij nej saib ntxiv lawm. Kib cov khwv khwv ib yam nkaus na. Tab sis lawv kuj noj haus lom zem kawg. Lawv cov niam tsev no lawv kuj tso kub kawg thiab. Tso kub kawg thiab na, ntev ntev los mam haus ib zaug xwb los kuj tso kub kawg thiab.